Бүлүү улууһугар мобилизацияламмыт дьону итиэннэ кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр сыаллаах марафон ыытылынна. Ол курдук манна тэрилтэлэр, биирдиилээн дьон, урбаанньыттар көмөлөрүн биллэрэн көхтөөхтүк кытыннылар. Бүлүүлэр быстах хомуурга ыҥырыллыбыт биир дойдулаахтарын өйүүллэрин биллэрэн, 2 чаас устата барбыт марафоҥҥа көхтөөхтүк кытыннылар. Ол курдук бу күн 800-тэн тахса тыһыынча үп-харчы хомулунна. Тэрилтэлэр биир күннээх хамнастарын аныылларын биллэрдилэр. Ону сэргэ олохтоохтор мобилизацияламмыт дьоҥҥо итиэннэ кинилэр дьиэ кэргэттэригэр сылаас таҥаһынан, бородууктанан көмөлөрүн эмиэ аҕаллылар. Дойду үрдүнэн байыаннай эбэһээһинэстээхтэри кылгас мобилизацияҕа аналлаах Украинаҕа операцияҕа биһиги уолаттарбыт ыҥырыллыбыттара. Биһиги ону өйөөрүбүт детсад коллективтара сэмэй кылааппытын киллэрэбит. 125 тыһыынча харчыннан, ис-тас таҥаһынан, сухой паёгунан уолаттарбытыгар баҕарабыт этэҥҥэ сылдьыыны. Уопсастыбаннай түмсүүлэр эмиэ күүс-көмө буолаллар. Ол курдук хас нэһилиэк аайы сылаас таҥаһы, аптечкалары тигэн ыыта олороллор. Мобилизация барбыт уолаттарбытыгар көмө буоллун диэн аптечка тиктибит. 30 аптечканы тиктибит. Материалбытынан булана ткани у Розы Розалия Николаевна уонна ткани Нина маҕаһыын Гульнара Ивановна көмөлөстүлэр. Онно аптечкабыт эмтээх буоларыгар эмин-томун хааччыйда Егорова Саргылана Федоровна. Бу күннэргэ бүтэммит аптечкаларбытын солдаттар комитеттарыгар ыытыахтаахпыт. Бүлүү улууһугар балаҕан ыйын 29 күнүттэн суһал ыстаап үлэтин саҕалаабыта. Уйулҕа идэлээхтэрэ сүбэлэри биэрэллэр. Ону сэргэ быстах хомуурга ыҥырыллыбыт дьоҥҥо оройуон баһылыгын быһаарыытынан биоһонну тыһыынча көмө оҥоһуллар.